Yine adhinamma chaalleemmo. Baattote annisi isite yinanniha su'misinni sayikki akaalira shiqishe kaeentinni annimmasi arragaggaxe loosi'rara hasi'rinoro oososino ikko wolu mannino loosasira arragaggaxxanno sanadeeti techo sayinsayi hee'noyiti. Qoqqowu Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Biiro Layinkinna Kalaqamu Jironna Baattote Gashshooti Handaari Sooreessi Kalaa Fiqreyesuusi Ashshennaafihu isi widoonni, baatto seerimale horonsi'niha ikkiro dagoomu aana batinye latishshunna danchu gashshooti mitiimma ikkitinohura yannitte hayyo eega hasiissinota buuxisino. Ragunni amande ka'ne baatto horonsi'ra hoongiro baattote giddo heedhanno shiilo baalanti heedhanno baattote giddo ikkino daafira laalchunna laalchimmate aananna miinju aana hasi'noyi lopho daggaakki daafira badhillitte qaafateno kaima ikkitawo. Baatto ragu amande kaima massangiha ikkiro lophote kaima ikkitawo. Konnira baatto ragu amande massagate jawu coyi maati yinummoro baatto ragunni bikkine amada, maareekka, taje qixxeessanna baatto horonsidheemme qansootira hasiissannonsaha qoossonsa ayirrissannota kaarta woynim kaartu taje qixxeessine aate. Tennenna labbeeme mitiimma gargarate qoqqowu deerrinni haaroo tekinolooje aana xintamino kaarta loonse loosu aana hosanno gede assinanni hee'noonnita huwachishino. Mittu diri giddo federaalete afi'noyi irkonni qoqqowinkera pirojektetenni ortofootote tekinolooje, ortofootote tekinoloojeeti yineemmo woyte ayyarete iimaanni barara assine kaameera hakkoyenni kayinsoyihunni uullate aana mittu mittu arso adderchi baatto hiikko nooro XY koordineete saatelayitete aani haa'ne baattosi islanchu gari maareekkine qoossosi ayirrisate yaate. Konni garinni sai diro Daalle woradira, Lokka woradiranna Alatta Wondi woradira konne looso faajjete fanne loonsayi keeshshinoyi. Aanteteno wole worada hinge ranke gundummoro gedena xawinseemmo gari ranke gundeemmoha ikkiro hara dandiineemmota xawisateeti. Battala beeqqitinori qeechu noonsa bissa mereerinni mitu mitu uytino hedonnino, haaru baattote xiinxo kaartinna fulino lallawi dagoomaho aanno horo jawa ikkitinohura rahotenni loosu aana hosanno gede assa hasiissannota coyidhino. Barzaafeno gobbate hunno mulqino diinoyi, barzaafeno hasiisaasiwa kayisanto. Woluno hasiisaasiwa kayisanto. Dibarzaafe callatena biddissunni taashshinanna shiilo goddaasaahu baatto goddaasaarichi baalunkunni higgenna dambete garinni haro yine worroyi gari danchaho. Baatto seerunninna wodhotenni amandirooti garu hadhahu. Tennera konne seeranna wodho qixxeessine ha'nanni hee'noonni gari lowo geya danchaho. Tee ledo amadameenna qixxaabbino seerinna wodhoo ledo amadaminohunni baatto hakkoye seera gumulsiinsayi wodhono yannate fula hasiissanno. Awaaju rahe loosu aana hosa hasiissanno. Lowo horo aannokki coyinni amadamino daafo tenne taashshe noo tikikkilanya raga qolate rahe amaalete mine tsaddaqa hasiissanno. Hasi'nannita latishshu lopho buuxisiisate islanchonna ikkado ga'labbo agarsiissanno wolqa kalaqa balaxo uyinanni hajo ikkase huwatte illacha tugge loossanni afantannota Sidaamu qoqqowi keerunna ga'labbote biiro egensiissu. Biiro tenne egensiissinohu Bansi woradira qajeelsha adhitanni keeshshitino 10 olluu qodhaano maassiinsi yannaraati. Asiraat Abbebehu qixxeessino odoo Deliil Qaasimihu shiqishanno. Maassote amanyooti aana leellinonna barru wosinchi Sidaamu qoqqowi keerunna ga'labbote biiro sooreessi kalaa Alemaayyo Ximootoosi qoqqowu deerrinni harancho yanna giddo ikkadonna isilancho gobbate deerrinni naandannita ga'labbote wolqa kalaqa dandiinoonnita xawise techoo maassamaanono ga'labbote bissa ikkite qarqarinsara qarra kalaqqara hasidhanno wolqa balaxe gargara agarantannonsata egensiisino. Konne saiha lame sase diro baxxitino wolqa aana lowo looso loonsanni keeshshinoommo. Xa hee'noommo yannanni kiirotenni shiima ikkituro nafi isilanchimmatenni Itophiyu giddo hiikku qoqqowi baxxitino wolqano tawodaadartaankekki deerraati iillinshoommohu. Xaa geeshsha Sidaami giddo 90 milisha maassiisa hasiissaankenni hananfoommo hanafo Arbagoonaho kayisse tewo burra iillitino. Burru techo Daayyeeti. Daayyenni aantawo lamala lame lamala giddo Daaeelaho maassiinseemmo. Cirrete maassiinseemmo. Aanta dinye'ya Arooreessaho. Techo maassamaano milishu. Mittimma'ne kaajjishidhine mittu lemuu waaxo'ne setti settita mimmito'ne keentinanni mootumma hoteo'ne hadara annimmate fultinanni gede kawaa qole xaansa'ya xaamanni loosi'ne aana kaajjitinara baxeemmo. Sidaamu qoqqowi polisete komishiine komishiiner Tesfaye Tungamo isi widoonnino latishsha bayiriidi latishshi ga'labbo ikkasi xawise, qarqaru keerenna ga'labbo hunate ka'annota ganote wolqara ikkado tumo qoltanno wolqa qixxeessa yanna hasidhanno hajo ikkase xawisino. Ikonoome lophitaahu, miinju lophaahu, miinju loosi'noonnihu hasi'noyiwa mareellaahu togoo ga'labbo bowirsinanni ha'niro callaho. Latishshaho bayiriidi latishshi maati yiniha ikkiro ga'labbote. Gobba diigara daannoha ganne qo'late wolqa hasiissa. Sidaamu mannu wodani giddora ea gede assa chaalloonnihu ga'labbote looso loonseeti. Tini angankera e'inoti ga'labbo fultaakki gede assate kayinni kunni garinni tantanne, kunni gari qajeelsha uynanni qooxeessaho giddoydihuranna gobbayidihura togoo qajeelsha qajeelaano qajeelsitine qooxeessaho kalaqa mittu massagaanchi wayinni taarike loose sa''ate. Qajeelshu jaddo balaxe gargarate hattono olluubbate heedhanno ga'labbote taje rahe mereersha mashalaqqe iillishate aana illachishinoha ikkasi coyi'rinohu Sidaamu qoqqowi midiichu borro mini sooreessi kalaa Bereketi Kieu, maassamaanono heedhanno qarqarira hunote wolqa calla ikkikkinni dagate qoossono agarantanno gede loosa hasiissannota xawisino. Ninke killilete milishu borro mininna poolisete komishiine hattono wole ledo qinaambe kuni qajeelshi gumaamo ikkanno gede assate hasiissanno irko assinanni keeshshinoommo. Hizbenke keere hasidhanno, latishsha hasidhanno, buximate fula hasidhanno, dadda'la hasidhanno, keeru loosidhe keeru gala hasidhanno. Tewo barri jammartine kayi ollaa hadhinanni woyte dimokiraasaawe mabte agartine, qoosso dagayita agartine, gaancu kalaqamikkinni akkawaawe baqqi yitine harunsitine konne qarra kalaqqaare woy jaddo loossannore babbaxxiteyo qarra afidhinore balaxxine jaddo loossukkinni uurrissinanni gede konni gedensaanni gumu daanno gede yitannoti halcho nooe. Bansi woradihu qaru gashshaanchi kalaa Zennebe Baantihu tenne wolqa qodhisiisanna dagate keere agarsiisa doorshu nookki hajo ikkasi qummi asse, dagate keerinna ga'labbo agaranteenna baalanti wolqa latishshu loosi aana hossanno gede assate loonsanni hee'noonnitano xawisino. Dagate giddo ka'a wonjala balanxe gargarre mashalaqqe afi'ne kairo kayinni hiitto assine gargarrayiro affinoyi. Dagano tenne kainohunni ninkereeti yite ammanteenna dagate giddo heedhinayireeti. Xa tenne yanna giddono tenne wolqa qajeelsa, qodhisiisa, xa'monsa qola ammarraace nookki hajaati. Daganke keeraanchimma buuxisiisa hasiissino daafira tenne wolqa kaajjisha, tenne wolqa qodhisiisa, uddisiisa woradu gedeno giddeetanke ikkino daafiraati konne saiha onte agana ale qajeelshinanni keeshshinoommohu. Tini wolqa techono ga'ano tenne gobbara wolqate yinannita ammanne tini wolqano dagate giddo heedhe poolisete gonnera uurrite woshshiniro rakke yee yite wonjalanya sayisse uutanni higgete hunda hosiissanni kaajjado irko assitaa yine minatenke wo'mate. Kuni qajeelshu jeefo gananno gede woradu daga mitte bixxille 2 miiliyoone aleenni ikkanno birra fulo assatenni beeqqitinota qummi assino woradunnihu keerunna ga'labbote borro mini sooreessi kalaa Ejjigu Booto, xaano aantete uyinanni qajeelshira daganna woradu gashshooti jawaantete loossanni afantannota qummi assino. Angansa no massaarano hiiste ka'eentinni dagateno ikko wolehono mitturi iillikkinni amadde hiiste ka'eentinni horonsi'ra dandiitaro konne silxanaati uyinoyihu. Higgete aliidimma agarsiissanno wolqa tenneeti. Wole tsaxxitu marraja qawalete heedheentinni aye yannano tsaxxitu marrajaati uyitaankehu. Annuwunna eela nooti arsoaddere mittu mittunku wiliilchu fushshiteyo saantenniiti. Kuni yaa mayyaate? 1 miiliyeene 200 kume birra arsoadderenke kiisensanni aye yannano ho'litaakkiri insa uyiteennaati qodhisiinsohu. Konni aana woradu 900 kume mittee kaa'lanni mittimma 1.2 miiliyenenni teyo sermoone geeshsha nooha konne looso loonsayti keeshshinoonnihu. Qajeelshu beeqqaanono adhitino qajeelshinni hagiirraamma ikkansa xawisse dagansara soqqamate qixxaawansano coyidhino. Olliinke giddoonni mitte kipho xaaddaa yannara sharrammeemmo, Sa'neno aamamano dandiineemmo, gobbankerano olama chaalleemmo, tennera badhe dingeemmo. Gobbateno wolqa ikkatenna wonqo ikkate xaano kaannorichiranna qarrisaarichira xanakkarre loonseemmo gede badhe hingeemmokki gede wodefitu albirano lende loosate zigijju ikkine leellineemmo gede tenne hagiirrunni dassi yaannoe. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo harunsitinita labbanno. Odootenni ledo'ne keeshshummate Anamelo Worqu Risote gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawubba ledo dancha keeshsha ikko'ne. Keerunni.